Fransi ini nili tumapan nili tung kacopat pen ke bang pen nili tumapan angka humri apot alang tumapan curupar pilo la ni sebit tumpan anta si nili kaningki kang tung la pen nili abangke nili ningki kang la pen nili ningki duk la pen kele ning sudung abang so lama bangke athe nili phan nanga chubei la pen nili phan tali thuong puan se nili ke kama thada pen rat atum ta chini pen rat atum ta thek prong athe nili ning kan krip holo da kam klem ta medical along la pen appointment pak thom du medical maintenance pen epak la pen Guwahati pen ta epak du nili hala ke 2008 1 April hala so appointment adu la pen aku la kadu we pen aphiwang thulo chokpo chokji pidun bom non pulonili pidun bom pen wang thulo non bang anke chu e phong bang danili long le da lo la pen nang le tum news atum ta chini lo la pen rat atum anta kar biang long rat anta chini lo o veteran kumpho gari sabi ponder mah bilut chok punang le tum ta arjulong ta haipo hala sur anta nili phanang p2 appointment na bang contextual appointment fixed pay 900 only an ke nili ta ning samsde la an nili chongdat tang lo la an claim tang lo sta nili ning samsde la pen aku alang tum nang chak pam mi dak MLA MEC la pen ke lo medical IEM nang chak pam mi nili pha nang just lake nang kachong hong I adai chok pulo to ning chipaning ding chipaning jon lo nili sita non abang ke retain ta tok dun lo la pen viva selection along anta viva ta nili tok dun lo ta non ki pia por bang ke nili phan ke nang koi chor son si thek lo la suppose nili ning duk pik la pelining oi pik nili phan dat ka chima thakali kar biang long rat ap la sontong matha bom lang ma EMCM tum la puan na luma nili ga matha dam bang ke la hello kupia po sinili che negara luma nili human right do nili che nong ali penchilong ali la an nili phanang che bai beda nai po bang nili kamatha dam la si nili kachuning ri kang tung ke Dr. Tuliram Ronghang CM sar alangli hello council along la pen kadu kawe karbiang long anke ilituma pulu la si alangli mathapam me pen nang chi mathara aninga supen mathara la an ka chipedu ka bang pualangli mathara nang pipona sonte pusinili chuning rilo la pen thu la nili phana son thot abang ke anu ka prega phan karbia rat aphan solang dora aphan bangke winang nelo la pen la puson hot akes ka anu ka preg phane pipe de ra son te pusin chuning po lan chol tangte nang le tung la hamren sub regional hospital long masterol ke claim bang ando amren masterul claim ke bang tho bag du alang tum kopi ko son long lap la pulama long le in nut talong le hala so kachong dat ba ma akorte atung apos katum ke yok na pos ko mamar tum hansi pila person nang tum katin la bang klang le la ya ka tum bang ki ya tum bang klang elo tangte nang le tum ang ton examan pidon lap lo satlang mo khana pidon lap lo tangte la bang so non da kilong leng thek nang le tum ni le tum hanang hang lo tangte la so a chatai lang pen kopi nang le tum arsik jit mate so dak pen karbeng lo toras council kachari ban nang le tum la bang so chatai pen kopi paklang pon thula nili tum praklang bonji ke la lo jong si alam ke la puhen lo je mohet ituma ikta than pon lo dak non hamren district hospital 200 bedet apos ke klang do pa chuning si ke klang exam ta tok e lo la pen interview ta pidun e lo la pen ke non bang ke result ta klang e lo pa chu arui her la amasi nile tum local atum ke ningkan ko an pe ni chepadu ningkan plilo nili lab apos ke lab technician
ke klem ma chepa duk dun heda hamrem ningkan ke thom dipu medical college along ningkan isi ningkan phlilo pa an chepa duk dun era phianta non anta nanglang pon pi ke thigiding atunta na pen ke chu la last result ke klang huta long dun jibon pu noni phonga bang ke chok dun po bon pu si aphong ga chu jok dun pen chok dun po bon po ma si noni phonga bang ta ning che thenak lo nang pon pi der lo ha ka he lo tu ma phan bang so tum han tum ha sipi pon er lo ni tum hamren local la tum han bang ke nanglang pon krang lo na si nili nining duk pi khangjang lo ningkan ko an pe ni chepa duk dera phian ta long de dek ke la si ke hai si em doctor tuliram rong hang aphan ni li ga chuning ri gang tung ke la puyan lo non next sa bang ke nanglang pon pu pusi ni li chuning li lo lo to nili radak non rat dak ni tum stop yan sitame la sol silam chuthan lo lapen nili sitame ladak hamren hospital long sitame laboratory akam nili ningkan ke thom lo ke claim amasi aphrang bang ke dipu health diagnostic center long si nili klambom laboratory ala dak sitame nili dipu medical college sitame ningkan isi claim lo amasi nona bang ke nili roll number admit sitame klang don lo ama non exam ta nili appear don mesen amasi nona bang ke nili tum ladak local atung cepaduk sitame ang thek thang ta ke me thek long le dat lo amasi bang aso sitame dak hospital long nang join po sitame ningkan isi hini le do lo pulote transfer ka che poni phansi rek rok to ti latum sitame dak abang ke local atum ke thekere tum avedat lo usante kapre kalam sitame non bang ke laboratory ta ka charlie tum ta do lapen ke ladak kelang arong atok anu sitame nilitum siladak non hamren hinlep lo tumlong latum long si nitum choklemon bomlo amar a project ta jut kok lo amasi non bang nilitum thangda choklem thai vedet lo amasi la 200 bedet abang si nilitum ning akha lo mon sitame non apurun lo sitame non nitum phanang lang dunde la sonsi nitum ning oi lo la si amat non bang ke nitum thangda choklem thai ve pansi dokrong lo amasi la se ke the ke ding cm dr turam rong hang sitame nilitum phandak locality tum phan first a preference bank ke nang litum ta pi ni palo aposi ni to bang thang ta non avedet lo amasi nang litum phansi nitum chunung ri iglo ngam thela ansi ko media tumpan akiro pilo nilitum makisung apor hud alang litum nilitum panang kahumri tek apot nilikardom pilo litum pini asapsu harji ke cipe klang dun alam theke la puhen lo ladak hamren civil hospital along ani lista me ke claim dun senior pik lo piningan ke ningkan krehini lo dormha we pin pensi cipaduk dun lo isomar hem ci bikok si arni wang duty wang lo se apong same jok dun lo long dun de non sitame nili opd attendance si jok dun nang nili tuma post bank nang klang klang sitame akaphere dam la puson si dokok lo je akapre katum ke klang tang an sitame local pan dak claim dun ve katum pan sa pipon pede amasi nilita akaphere dam dokok lo je la puson si nang man det tahai pusi la si pinya por ni lia chetong dun lo la si bihek ko ni liga chuning ria bangke doktor tuliram rong hang alang li ni phane chini pamme atheke ni inut state referee alang li ni phanang chini pamme alang li amen tani phanang irlo hamrana witti pusi sitame abatai same ni lita long dun de langdam elo te sport akuta pen same ni li phanang pipon un la pen ke dak ni liningkan krihini ka chepiduk dun tang lo la dak pen sta ni li phanang pipon un abosi ni li non bang ke chuning ri thule thot lo sar phan ni li phanang pipon vek ngot pusi ni li chuning ri le thot lo la hello ni li
pinia por akim mang kachipa klang du ke la hen lo la pan sin li ton kok lo